Il était né dans le désert, à la maison de joie, toute seule au milieu des fleurs qui tombent du ciel et se plantent dans le sable. Il ne se fâchait pas. Sa mère disait de lui qu'il ne pouvait pas être méchant. C'est un garçon qui lui dit un jour, tout d'un coup, qu'il était le gardien de joie. Mais comment me reconnais-tu? Je te connais. Tu seras mon copain. Oui, mais ne le dis pas trop. Le gardien de joie avait sur son cœur un petit rang avec des pétales. Les gens ne le voyaient pas parce qu'il n'avait pas la chemise transparente. Quand il allait au lit, il enlevait la chemise et le maillot pour mettre le pyjama. Il se le voyait. Sa mère se plaignait que ce n'était pas juste. Le docteur la rassurait en lui disant que ce n'était pas grave, que ça guérirait. Le gardien de joie riait dans son coin. Ça restera, ça restera. J'aurai un bon cœur. Il a passé le certificat, mais pour faire un métier, il n'a pas réussi. Alors, il a pris gardien de joie. Il n'a pas trouvé ça difficile. Les instituteurs lui demandaient des mots. Il n'en disait qu'à ceux qui étaient joyeux avec lui. On lui a imprimé ses chansons dans le journal de l'école. On avait mis sa photo et écrit dessous « Voici notre gardien de joie ». Quand il est sorti du collège, il a calculé où il serait gardien de joie. À Cuquerolles. Mais oui, à Cuquerolles. Ça n'existe pas, Cuquerolles, c'est le pays de tout le monde. Il a monté un château avec les plus jolis meubles. Sur les meubles, il y avait les dessins de lui quand il gardait la joie de ses copains. Son cœur avait grandi. Il en sortait des feuilles joyeuses qui repoussaient toujours. Les gens viennent le voir et lui demandent de leur donner de la joie. Non, vous devez fabriquer votre joie. Ensuite, je vous la garderai. Mais que faut-il faire pour fabriquer la joie? Plantez beaucoup de fleurs. Arrosez-les pour qu'elles poussent jusqu'aux nuages. Et si nous ne réussissons pas? Plantez-en d'autres jusqu'au temps où vous réussirez. Les gens partent, plantent des fleurs, les arrosent. Elles montent jusqu'aux nuages. Les gens ont de la joie. À ceux qui n'arrosent pas les fleurs et qui réclament de la joie, il leur dit qu'il faut la payer. Mais à celui qui n'a pas d'argent, il la donne. Il en garde toujours un peu pour lui, pour ne jamais être triste. Les gens reviennent le voir pour garder leur joie. Pour garder la joie, ne soyez pas méchants. Nous perdons la joie si nous sommes méchants. Oui. Vous perdez aussi la joie quand vous êtes méchant? Je ne suis jamais méchant. Et si je me mets en colère et que je n'y pense plus, je perds la joie. Oui, il faut y penser. Et si nous ne réussissons pas? C'est comme pour les fleurs, recommencez jusqu'au temps où vous réussirez. Les gens sont repartis, ils ont essayé de garder leur joie. Un enfant a réussi tout de suite, mais quand il criait, il perdait sa joie et devenait méchant. Ne criez pas pour garder la joie, laissez le pays calme. Alors l'enfant a réussi pour de bon. Il est heureux, ne crie plus et chante dans le soir. J'ai réussi mon bonheur, moi qui croyais ne jamais réussir, moi qui croyais ne jamais réussir. J'ai réussi mon bonheur, qu'il est joli, qu'il est joli, qu'il est joli mon bonheur. Moi qui croyais ne jamais réussir, j'ai réussi, j'ai réussi, j'ai réussi mon bonheur. Moi qui croyais ne jamais réussir, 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 moi qui croyais ne jamais... On se dit quand l'enfant passe dans la rue qu'il est le fils du gardien de joie. Oui, voilà bien mon fils. J'en aurai même un autre qui sera gardien de joie à ma place quand je serai mort. Il y aura toujours un gardien de joie. Et celui qui souhaitait ma mort pour me remplacer, c'est lui qui est mort.
Au lieu de devenir gardien de joie, il est devenu gardien de la tristesse, comme le curé de l'enterrement. Pour mon fils et moi, la nuit est joyeuse et le métier facile. Pour les autres, non. Ils attendent et ils ont peur de ne pas réussir. Il faut leur dire d'essayer encore. Le gardien de joie portait un beau costume qui changeait de couleur tous les mois. Au printemps, il était blanc, avec des feuilles vertes en velours, envelourées de joie, et des étoiles d'or soudées de toutes les catégories. En été, il était jaune, avec un soleil éclatant sur la poitrine, dans le chaud des rayons, à côté de la tortue qui marchait en faisant des petits. En automne, il était bleu et violet. Il prenait la couleur des kakis et se promenait sur l'Aune. Il rêvait le premier coup de cymbale qui ouvre la fête. Les deux trompettes dorées sonnaient devant le château sur la terrasse des musiciens d'étoiles. Elles envoyaient l'automne dans les arbres, et les arbres répondaient d'automne, puis les sons se mélangeaient. L'automne bleu changeait ses musiques. Quand le dernier automne était sur le sable, le gardien de joie avait choisi les arbres verts du Père Noël. Il restait des heures et des heures à regarder les arbres sous la neige, et son costume chantait. On entendait son cœur qui sonnait comme les cloches qui s'en vont dans le silence et le vent. En hiver, son costume était vert. Pour la Noël, il était rouge tout en étoile avec le cœur brillant. On disait « c'est l'homme d'étoile ». C'était au tour des arbres de chanter. Quand il passait dans la rue, le costume changeait de couleur tout seul. Ça dépendait de la joie. Rose ou blanc, vert, puis gris, quelquefois orange. La nuit, il changeait de couleur en suivant les rêves. Le gardien de joie avait laissé un rond dans son habit pour qu'on voie son cœur en fleurs. Son cœur, sans doute venu des étoiles, ne contenait que de la joie. Au milieu, il commençait par un ovale, avec des feuilles qui poussaient les unes sur les autres. Il finissait en fleurs rondes. Mais les gens doutaient. C'est ton cœur ou un dessin de ton habit? Alors le gardien de joie s'est mis en maillot de bain. Vous voyez bien que c'est mon cœur. Pourquoi est-il comme ça? Regarde le tien. Et le cœur du fils était devenu pareil. Tous les gardiens de joie sont cœur en fleurs. Et il raconte alors aux enfants les 7 histoires du cœur en fleurs. La première histoire, histoire des yeux en fleurs. C'est celle du petit garçon qui s'était agenouillé dans l'herbe pour cueillir la tulipe rouge. Les couleurs lui rentraient par les yeux. Il y avait la moitié du petit garçon à l'ombre et l'autre moitié au soleil. C'était beau, son cœur était en fleurs. La deuxième histoire, celle des autres en fleurs. C'est celle de la femme qui n'avait pas mangé depuis 15 jours. Elle regardait en pleurant les traces des pieds de ceux qui ont bien mangé et qui passaient sans la voir. La troisième histoire, celle de la jeune fille en fleurs. C'est celle de la jeune fille
qui a 17 ans par là et qui partait voir son amoureux par le train. La quatrième histoire, la vraie histoire du cœur en fleurs, c'est celle du petit qui était malheureux parce que sa maman n'aimait que sa petite sœur. Il chantait « Mon cœur est en fleurs, tulipe rouge. Le soir, je la prends pour un petit bébé. Mon cœur est en fleurs, tulipe rouge. Le soir, je la prends pour un petit bébé. Je lui raconte les chevaux de bois et je lui chante une douce chanson. Une chanson que j'oublie toujours, une chanson pour les chevaux de bois. Mon cœur est en fleurs, tulipe rouge. Le soir, je la prends pour un petit bébé. Mon cœur est en fleurs, tulipe rouge. Le soir, je la prends pour un petit bébé. La cinquième histoire, celle du pays en fleurs. C'est celle du petit garçon bien élevé. Son papa et sa maman lui avaient fait un chemin vert pour qu'il soit sage et aille s'amuser au pré vert. Ils avaient fait aussi un chemin rouge, barré, pour l'empêcher de sortir quand il faisait la forte tête. Mais le petit garçon était parti par un chemin que tu ne vois pas. Il était parti à bicyclette au pays du cœur en fleurs. La sixième histoire était celle du bateau aux lumières qui voyage entre le jour et la nuit. Le papillon rose le suit et n'a pas peur de se perdre. Mais ils ne savent pas qu'ils vont se perdre dans les îles de la nuit. La septième et dernière histoire était celle d'un petit garçon content qui dansait un matin de printemps sous les pêchers en fleurs. Pendant que le gardien de joie parlait, on voyait les fleurs qu'il avait au ventre et aux pieds. C'étaient des fleurs jamais mortes. Il se lavait les pieds avec de l'eau tiède pour ne pas fermer ces fleurs qui étaient plus petites ouvertes que fermées. Pendant qu'il racontait les 7 histoires du cœur en fleurs, la nuit tombait, mais son habit se voyait la nuit comme les montres lumineuses. C'était pour que tout le monde puisse venir le voir et l'écouter. On voyait son cœur en fleurs qui dessinait des yeux sur sa poitrine. C'étaient les yeux du bas. Avec ses yeux du bas, le gardien de joie voyait ce qui se passe dans les gens pour garder la joie du monde. Le copain de gardien de joie habitait tout seul dans une petite maison entourée d'un jardin fleuri. Il était devenu un vieux brave homme avec de la barbe. Il voit que son cœur tape fort et qu'il va bientôt mourir. Il préférerait être un enfant et ne pas mourir. Il va planter son bonheur dans le jardin, près de la maison, contre les grandes fleurs à la porte. Il l'arrose. Il a peur. Pas peur de mourir, mais peur que sa joie ne demeure pas. Que deviendra mon bonheur quand je serai mort? Je voudrais bien que ma joie demeure. Je vais la déterrer pour voir si elle est encore là. Elle y est. Elle a grandi. Je me demande qui m'a encore donné du bonheur. C'était le gardien de joie qui lui donnait du bonheur. En gardant les joies du monde, il avait vu celle de son ami trembler. Il avait compris qu'il allait mourir. Il va voir le vieux brave homme. As-tu beaucoup de bonheur? Oui, regarde, je viens de le déterrer. Reviens demain, j'en aurai encore plus. Le gardien de joie revient le lendemain. Le vieux brave homme creuse la terre, mais ne trouve pas son bonheur. Qui me l'a pris? Ah, je suis fatigué. Ne t'en fais pas, il est allé plus profond. Creusons encore. Il creuse,
et trouve le bonheur plus profond. Le gardien de joie rentre chez lui, il voit la joie qui tremble et comprend que c'est la fin de son ami. Le lendemain, c'est la fête de l'ami. Il est mort. Le gardien de joie frappe à sa porte, il entend que ça ne répond pas. Il comprend que le copain est mort. Je paierai le caveau et je garderai le jardin. Le bonheur du vieux brave homme est sorti de terre. Il pousse. Il devient une grande fleur. Elle s'ouvre et il en sort des dames blanches. Celle qui est joyeuse et sérieuse sert le gardien de joie. Le gardien de joie sonne avec une fleur et la dame blanche lui porte à boire. Une fois, elle voit tomber une fleur de son ventre. La fleur devient un enfant. C'était le deuxième fils du gardien de joie. On l'a appelé Arbo. Arbo, la feuille du printemps. Le gardien de joie guérissait les gens. Une fois, on lui a amené un petit garçon qui s'était cassé le bras en tombant de sa bicyclette. Redresse ton bras. Tout doucement. C'est ça, tout doucement. Je suis guérie, je suis guérie. Je peux être ton enfant? Oui, tu seras mon troisième fils, le fils guéri. Veux-tu faire une course de bicyclette avec moi? Oui, mais ne te casse plus le bras. J'espère bien, non? Le gardien de joie lui a laissé gagner la course pour lui montrer qu'il était fort. Le fils guéri a fait toujours de la bicyclette après, pour s'entraîner et dans les courses. Il gagnait souvent, et quand il a pris un métier, ça a été coureur. Le gardien de joie sort du château. Il marche vers les arbres. Il trouve un chemin qu'il ne connaît pas. Il décide de le prendre. Le chemin a des fleurs. Il va pour les voir et il découvre un ruisseau avec une petite cascade sur une racine d'arbre. Je vais appeler ce ruisseau le ruisseau de la paix, parce qu'il est en paix. Et je vais appeler cette chute, chute de joie, parce qu'elle ne coule pas vite. Il descend le long de l'eau. Il trouve une autre chute plus loin entre les cailloux. Il voit les poissons qui sautent. Il parle aux poissons et les poissons lui disent adieu avec les ailes. Il arrache des cyclamènes et les plante à côté du ruisseau. Les cyclamènes poussent et font un pont par-dessus le ruisseau de la paix. Le gardien de joie l'appelle le pont fleuri. Quand le pont est grand, il marche dessus et l'appelle le pont joyeux. Il s'arrête au milieu du pont, regarde les poissons et leur dit « Êtes joyeux », ce qui veut dire, bien sûr, « Soyez joyeux ». Et un poisson gardait la joie dans l'eau, et l'eau était joyeuse. Ça s'entendait à sa musique qui était jolie. Le gardien de joie marchait, et l'eau marchait à côté de lui avec le fond, et le poisson de joie ne faisait que sauter pour le regarder. Les têtards sortaient parce qu'ils entendaient la musique avec les pieds. Le plus gros tétard a sauté sur le chemin. Il sautait, il sautait. Le gardien de joie a eu peur. Tu m'as fait peur. Tu as peur de moi? Oui. Le tétard est alors devenu un enfant. C'était le quatrième fils du gardien de joie. Le gardien de joie arrive alors à un arbre qui n'a plus de feuilles. C'est un arbre de tristesse. Pourquoi es-tu triste? Pourquoi es-tu si triste? Bon, je m'en vais. Et le pont suivait le gardien de joie. L'arbre lui demanda alors si c'était lui qui avait fait le pont. Mais oui, c'est moi qui ai fait le pont. Alors l'arbre s'est mis à marcher avec ses racines. Le pont, le fils et l'arbre ont suivi le gardien de joie jusqu'au château. Le pont et l'arbre se sont arrêtés devant la porte. Le gardien de joie a pris une feuille verte de son cœur
Il l'a collée à l'arbre en chantant. Tu pousseras, petite feuille, poussera, poussera, poussera. Tu pousseras, petite feuille, tu pousseras. Tu pousseras, petite feuille, poussera, poussera, poussera. Tu pousseras, petite feuille, tu pousseras. La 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 Elle a poussé. L'arbre a fait une porte de feuilles devant le château. Un dimanche de Noël, pendant la nuit, sous l'arche de l'arbre, jusqu'à la porte du château. Le gardien de joie l'a su, dans le rêve. Un dimanche avant Noël. C'était tout un pont suspendu. Quand le gardien de joie sonnait une fleur, les fleurs du pont entendaient et il levait le pont. Tout le monde demandait au gardien de joie comment cela se faisait. Lui ne savait pas le dire. Il entendait aussi des choses que les autres n'entendent pas. Quand le soleil était à moitié dans le château et à moitié dehors, il entendait la lumière chanter. Dans le château en donnant des fleurs au soleil. La nuit, pendant que tout le monde dormait, il entendait aussi chanter le soleil. Le gardien de joie pense alors qu'il voudrait avoir un fils aussi, mais un fils tout à fait à lui qui garderait la joie des autres. Pour le moment, ce fils est dans l'ombre, il est dans l'idée. Mais le gardien de joie va le faire venir au soleil. Il va d'abord voir si le camion marié de fleurs est en état pour le voyage. Il traverse le pont. Il suit le ruisseau de la paix, ça l'amène où il veut. Il arrive au camion marié de fleurs qui marche tout seul sans le conduire. Il monte dedans et il trouve un œuf. Avec les yeux d'en bas, il voit que c'est un œuf joyeux. C'est l'œuf du 5e fils. C'est le fils dans l'ombre, l'ombre du nombril. Le gardien de joie va le faire venir au soleil. Ce sera le fils de joie. Je vais le peindre pour le reconnaître. Le gardien de joie met sa joie au bout du pinceau. Il passe sa joie en couleur sur la coquille. Il emporte l'œuf et le pose dans le coin joyeux, le coin où il rêve le soir à son petit qu'il va faire venir au soleil. Il se couche avec lui pour ne pas le perdre. Un jour, il touche pour voir s'il est là, et il voit son enfant à côté de lui. C'est le vrai fils. Il était tout coloré. Et le gardien de joie était très joyeux. Les cris se marquaient sur de la cire joyeuse, et le gardien de joie savait lire ce qui s'écrivait sur cette cire. Toi, tu es joyeux. Moi, soyeux. Oui, toi, joyeux. Oui, moi, beaucoup soyeux. Oui, toi, beaucoup joyeux. Comme cela, le petit a su parler. Montre-moi la joie. Tu veux que je te la montre? Oui. Tiens, regarde. Et le petit voyait la joie dans les yeux d'en bas et dans les yeux d'en haut. Le fils avait aussi les yeux d'en bas. Un soir, qu'il pleuvait fort dans la nuit, le petit dit: Papa, il y a une catastrophe. Tu as rêvé. Ah non, tu as raison, il y a une catastrophe. C'était le barrage de Fréjus qui avait crevé.
L'eau avait noyé tout le monde et couvert la terre de boue. Il a alors fait cette lettre au Père Noël. Père Noël, n'oublie pas les petits-enfants de Fréjus. Porte-leur des mamans si tu en as. Porte-leur beaucoup de plâtre et de tapisserie pour refaire les maisons. Père Noël, en pleine nuit, dans 1 minute, toute l'eau a emporté beaucoup de papas, de mamans, de petits-enfants. N'oublie pas les enfants de Fréjus. C'est beaucoup triste là-bas. Ils ont fait le village de joie avec tous les fils travailleurs. Le mécanicien tont à vélo, le pâtissier tont à Péti, les marionnettes tont à Jules, l'écrivain pour faire la bibliothèque de joie. Il s'échangeait des livres en disant « As-tu lu celui-là » Celui qui fait les vis, le ferreur de chevaux et de vaches, c'est le gardien de joie, le docteur. Le sonne-cloche loup campanet, celui qui marche à vélo, bicyclicoté, le rapporteur, le facteur monte à vélo, l'aviateur accident prudent, le menuisier Laripe, le ramasseur de pommes raccourci, le batelier Marin, le clown Zavata et Pépino, le dessinateur Rustine, le potier Coquetier, le coiffeur Perruque, le verrier Transparent, le rêveur Maçon, le fleuriste Bavard, le scaphandrier Grenouille. Une fois, Marin, le batelier, traversait la rivière de joie sur son bateau. Il cogne contre une pierre. Le bateau se crève. Le bateau coule au fond de l'eau. Le batelier saute sur un canard qui passait par là. Il klaxonne avec le bec. Il se fait un chapeau avec une plume de la queue et il file à toute vitesse. Une fois, le dessinateur Rustine avait bien soif. Il a bu ses pots de peinture. On l'a passé à la radio. On lui a dit « Il faut vous opérer ». Il rit. Il boit un grand coup. Il fait pipi de toutes les couleurs. Il est guéri. Une fois, Grenouille, le scaphandrier, a été avalé par un requin. Il remuait dans le requin et ça faisait des bosses. Il a scié le requin pour en sortir, mais il a recousu, parce que Grenouille est un chic type. Un jour, Laripe, le menuisier, se trompe. Au lieu de passer une planche à la raboteuse, il s'y passe lui. Quand il sort de l'autre côté de la raboteuse, il est dans des morceaux, coupés par le milieu. Sa femme arrive vite, il le recoud au petit fil, mais elle se trompe. Laripe a un œil devant et un œil derrière. Un pied devant, un pied derrière. Une moitié de bouche parle, l'autre lui répond. Elle se dispute même. Mais le plus difficile, c'est pour marcher. On ne sait pas quel pied commande. Et Laripe se balance avant, arrière, comme le cha-cha-cha. On le découvre vite et on le remet comme il faut. Avant, le gardien de joie n'aurait pas mis son fils à l'école parce qu'on n'aurait pas voulu le laisser changer tout le temps de division. Il grandissait trop vite pour l'école. Maintenant, il y avait une école de joie au village avec un instituteur qui apprenait la joie aux autres. Les enfants dessinaient et racontaient la joie. Le gardien de joie cueille ses fleurs. Il les met dans sa joie. Il danse et son cœur danse. Il remue. Il remue. Le gardien de joie sourit. Quand il revient de la joie, il déjeune au lait de chèvre blanche qui danse. Un jour, je me promenais avec mon frère. Le gardien de joie arrive par derrière. Il nous donne de la joie. Je me retourne, je le vois. Il est blanc. Il partait. J'ai couru pour lui rendre la joie. Je ne pouvais pas le rattraper, il montait dans les grands arbres. Quand l'histoire était triste, l'instituteur leur disait de faire un poème. J'ai cru que ma joie allait se casser. Il y a longtemps. Mais le gardien de joie est venu. Il est rentré dans ma joie et il me l'a arrangée parce qu'elle était malade. Vole, vole, gardien de joie. Tu voleras plus haut que tu pourras. Poser ta joie là-haut dans le silence. Comment parlez-vous de moi? Comment me connaissez-vous? Je chantais là-bas, loin d'ici. Nous avons l'oreille fine. Nous t'avons inventé. Comme ça, tu as existé. Il l'emmène voir les expériences avec le haricot. On faisait germer un haricot dans une boîte fermée. Le haricot germe dans le noir. Dans la boîte, il y a 3 salles noires avec des trous pour aller d'une salle dans l'autre. Le haricot
est dans la première salle noire. Il y a une fenêtre dans la troisième salle. La lumière rentre par la fenêtre et se glisse jusque dans la deuxième salle et dans la première. Le haricot est triste. Il cherche la joie, c'est l'air, le jour, le beau soleil, la liberté. Il veut dire bonjour au soleil. Il pousse dans le noir vers la lumière. Il rentre dans la deuxième salle, il se tord, il se cogne au carton. Il tourne vers la lumière, il veut sortir par là-bas, par la fenêtre. Il pousse tant qu'il peut vers la sortie. Et il sort par la fenêtre pour monter jusqu'à la lune et embrasser le soleil. Il fait comme nous, comme le gardien de joie. Il se tourne pour trouver la joie, monter jusqu'à la lune et embrasser le soleil. Poussera, petite feuille, poussera, poussera, poussera. Tu pousseras, petite feuille, tu pousseras. Quand les hommes étaient ensemble, la joie était plus grande. Une fois, il y a eu une fête toute la journée. Tout le monde a chanté la chanson du gardien de joie. Il y a eu 200 desserts. Tu pousseras, petite feuille, poussera, poussera, poussera. Tu pousseras, petite feuille, tu... Après, le village, c'était le bonheur. Le gardien de joie peint les joies qu'il garde. Il fait même peindre les petits-enfants. Il leur prête les 4 grands tubes qui font briller les peintures la nuit. Il donne les peintures. Il les envoie par la poste dans une grande enveloppe. Les gens mettent la peinture de leur joie dans un grand cadre. Le gardien de joie peint les villages. C'est les plus jolis du monde. Il a fait la peinture pour le village de joie. On l'a mise en plein milieu de la place. C'était interdit de passer sur la peinture. Le fils a grandi. Il est aussi grand que son père. Un jour, ils ont tous les deux le même âge. Ils s'embrassent. Ils ont même figure, même cœur. Les costumes ne sont pas pareils. Un matin, le fils monte voir son père. Il l'appelle. Le gardien de joie ne répond pas. Il avait veillé tard pour cuire le pain. Il s'était fatigué. Il dormait très fort. Le fils croit que son père est mort. Il pleure. Il pense qu'il faut quelqu'un pour garder la joie. Il prend l'habit de son père. Il lui passe son habit de fils. Il est gardien de joie. Il va au village, il regarde les figures et lit dans les lignes de la main. Il voit dans les gens, les guérit et les fait travailler. Pendant ce temps, le gardien de joie se réveille avec l'habit de son fils. Il voit que les joies sont toujours en place. Il comprend que c'est son fils qui garde les joies. Je suis vieux maintenant. Je garderai seulement la joie du fils et lui gardera celle des autres. Il sort, il prend le petit chemin de la joie, passe près du ruisseau de la paix. Il revoit la grande route de joie qu'il a faite avec toutes les voitures et les gens dessus. Il entend les poissons chanter. Le petit chemin entre dans la joie. Il y a des tournants au chemin et le ruisseau suit les tournants du chemin. Le gardien de joie monte sur un petit vélo et des poissons sautent sur le porte-bagages. Il arrive à la grande rivière de joie. Avant de quitter le ruisseau de la paix, il lui donne plein de petits poissons. Adieu, petit ruisseau. Je t'ai donné un peu de joie.
Adieu, adieu. Merci pour la joie de mon petit cœur tout rouge. Tu seras toujours mon petit frère. Le gardien de joie descend la rivière. Il passe sous les ponts avec des marguerites. Il revoit toutes les fleurs qu'il a plantées et leur dit adieu. Une fleur lui donne alors un pétale en souvenir porte-bonheur. Le gardien de joie descend tout le long de la rivière. Il s'en va. Il s'en va. La rivière le porte à la mer. Il arrive. Il donne la joie à la mer. Et la mer rentre dans sa joie. Oh, la jolie bleue. Pourvu que mon fils sache garder la joie des autres. Il voit son fils qui donne des feuilles de son cœur. Il voit le jour où son fils a fait le premier pain. Il se demande si son fils aura d'autres fils. Il pense à sa joie. Il est content d'avoir fait ce métier. 2 poissons viennent à côté de lui, un de chaque côté. Il l'emmène loin, loin, là où c'est profond. Tout d'un coup, on ne voit plus le gardien de joie. On voit de l'écume blanche, une fleur, et de la joie partout s'éparpille dans la mer. Les poissons montent à la surface, ils regardent, et la joie chante. Tu pousseras, petite feuille, poussera, poussera, poussera. Tu pousseras, petite feuille, tu pousseras, tu pousseras. Pousse, pousse, petite feuille. Grandis. Allez, pousse. Tu pousseras, petite feuille. Allez, pousse. Grandis dans la joie. Petite feuille, tu pousseras, tu